Зеленчук станцияда районны арамежгетіні ешіклерін Аллаха құлық әткерлеге кейін әштіла. Қарачай шақардан Украинадан атсыз әскерлі бақазауат еткен жашылаға гуманитар болыштықны жіберділе. Оғары Тәбердейлін администрациясы ба бірге атала анала школланы ұстазлары қораған үйдегіні жылына аталған акция өтті. Ассаламу алейкум, құрметлі жамағат, эфирде жаңылықла студияда Джуккалан Руслан. Зеленчук районы арам ежгетіні ешіклері Аллаху тағалаға құллық өткен адамлаға ашылғанына аталып, ұллы қуан жейлу болды. Байрамға көп адам келген еділі. Толыра қапар, Жанкезланы Медина айтады. Көптен бері сақлы елі адамла бұл межгетке керіп намаз әтерге, әнді ұзған ұйықны ақыр күлдерінде ұлы байрам болып, жамағат кестеріні құлдықларын етіп башладыла. Байрамға республиканы районларының шақарларының әлілерінің имамлары Зеленчук районының жамағаты республиканы жер-жерінен мұсылман дене таянғала келген әдірі. Аллах оғырға танытсын, бабы межгет ішленгелі, бабы әлге, жамағатымызға, қаралымызға Аллах ұйылық тұштық берсін. Mahbubullah ayrı uzattı. Allah-u Teala bol demese, bayda mecgit bolluk tüyüydü. Allah-u Teala bol dedi de boldu. Allah'a maktab olsun. Hamanda birbirimizde, mabla elimizde, burada kuançlarımız köp bol. Kuançlara cürüp, kuançlarda birbirimizde körü, inaklar çallak etsin. Bu ullu uzattı, ullu işti, mabla iş et bir karak, cehrin üstünde Müslümanlığa en de bir mecgit koşuldu. Көремсе қалай затты ол. Аллах бұлай қуаныш күйлерін көп етсін. Керті алымат олда хеббе көрмеж кет. Бұл жол үсінде үттінге қалғанға да қайтылама жетті барша бай керлігісі мұнай суып, мұн кәсәрі мешті меж кет. Бай рахат меж кет, шойды алхамдалілі. Бек қаназ берісі бұл көтінде бұлай меж ашылғанына. Ма бе аңында біз келек келе, түз жәншілге бұлай кергелі қарасаң, бұл мешті мен әретлері бұлай керті белгі бұл елге қуат қоштырылы, кетәрі ол қоштырылы. Кертілай бір сөз не сөз табарда білемен, но керті бір керсең бұл елге межит елге керті бір айрылық қошқанды, айрылығына айрылық қошқанды. Кертіні бұл шақар, бұл ел кетәрі бұл елі да. Ансыз да бек, бұл межит қошылғаннан да бек әрі бұған елді. Алхамдулилла, Аллахым келе мақтап олсын. Межгит ішленгенен сұра да аңа жамағат жиылып, намаз етерге, Құран оқырға керекті. Римгорка әліні имамы дұдалан мұсса да ол ойымын білдірді. Бұған имамлаға, жер-жерге жамағатлаға шақырған әлі де, шақырылды еген әлі де, біз да Нештіпандан, Малакарачайдан, Үшкәкенден, Римгоркадан келі біз. Бұндан алғатала кере арқызға азат қот көн сатты байда межгит ішлене туанын көріп, бег әріу, бег өмақ туанып түре егенде Аллаха шүкір. Бір күн ішіне жиылып намазды еттік. Мам сәтті қалай бір адам жиылы есе де, мабу ашылған күнде қалай көп адам есе. Арттан бұл құры қабырғалар қалып кетмейін, қар намазға да артықта бек, қар еттен намазға да мабула көп адам жиылы шаллақ дала. Өлге жамағат қалай бір берекет берсін. Межгітіне че қаманда толып, ішінде аваз айтылып, Құран оқылып, зікір етіліп, намаз етіліп, тұруча көп ғибадат етерча. Анса омақ мәжгітлерін етіп, ішінде 3-4 адам қылып тұғанда көп болады. Аллах тала құрылай қойып кетмейін, алын әрі башылғанша, ұзында қалындан қалын, берекеттен берекет толтырыш Аллах тала кесетсін. Бүгін ашылған межгіт керті керекілі оңлы іште. Мақтау Аллаха босын. Зеленчук станцияға қуат салып тұрсының анынан да әріу еткенді. Шымал Кавказның мүслімаларының координацион аралығының тамадасы Қарача Черкес Республиканы муфтии Бердилан Исмаил Хаджи бұаламат межгіт ішленгеніне қуанғанын білдірді. Жиылғанланы станцияны жамағатын ұлы байрамла алғышлады. Межгітіні ішленуіне қиырлары кіргелеріні сауғалады. Аны имамы Батчаланы Османы Жашы Дин Исламғауа ұлы Құран кітапла аба берді. Аллахны жолында ұлы жетішімде тежеді. Межгітті тұтарықсыз. Лайға келген адам Құран оқыма десе, мамыны ашып, оқып тұрылша. Сонра мұны муфтияттан келтірген әлі деп, ол десігізде тұрылша. Аллах разы болсын. Абу да басы намаз еттірді. Салам, Аллах разы болсын. Бұл керті қуанш күнді, қуанш күн. Бұлайда не тапқаны келейіңі де айтырча, Аллай бір күнді
Аллах разы болсын барыңызға. Мавлайға келгеніңіз, ол керті сыйлап келгенсізді, Аллаху Таала сыйығызны ұлетсін, берекетіңізні көп етсін. Мұннан арада куаншылада түвәтші Аллаху насыл. Баджалан Динслам кесі қарданекте жашайды. 2007 жылдан бері Зеленчу станцияны межгетіні имамыды. Жаңы межгет қалай ішленіп башланғанны, кім болушқанны үсіннен қапар айтты. Ишінің башланғанына ұндан бір айтайып, милет білдір жаңы. Ишінің башланғанына ол кісі ескі межгеті, біз кісі болғанда, башынан да суаға башлайтты. Мен бір ескі теніме ойнап шам етіп айтамын. Байда бай бұл межгеті біз ескі болғанда не тәрбиелепті. Сонра ол Ол да чамететті әнден сәжәні мәжгішілейік дейді. Малай бер бізге чамет ойнағанда, Аллахын көрғылама бұл мәжгіт 28-28-ді кенігі. 3000 адамға деп алай ішленіп башланғанды, Аллах әйтсі алай ішленіп тәп ашалды. Мамуға милет кесіп өрге тұрып, милеттен кесігіз білесіз, милет әткенді. Дайға кесіп, зайырып, чөтчаладан ма прарабыбыз, ма бұды Ильяс Қажы. Birinci gündən başlayıb məbim günləri oldu etməyən zat, ol bilməyən zat qalmadı. Boğan ağırlıq mənim üçün de nədir? Millət açıqala boşsa da, ol sanala da, barla, qiyna da ol etkindi. İşini ağırlığın ol atıp alan boynuna ol etkindi. Allah-u Teala barı bizə da razı olsun. Mayda millət bugün gündə razılıqlarını bildirildi. Əru məcətliyəndi, əru işləməyəndi. Allah-u Teala məbu razılıqlarını qabul etib, Еткен құлығызды да бір бізге разы болып, Аллахтың разылығын тапқан құлық болған Аллах насып берсін. Бабаға келген адамдарға да Аллаху Таала жүректеріне иман, түстеріне саулық беріп, бір-бірлеріне разы болып, бізге разы болғанша да жамаатның разылығын табайынын сол насып берсін. Семенлен Халимат мешгітіне ашылуының үстінен ештігенде қуанып келгенді. Ол да ана ішлегенге жүрек разылығын білдіріп сөйлесті. Бізге Аллах бұйырса Biz dolu Qaraçayğa varlığıq. Allah bizə də bulayda yaşarğa buyruq olub. Kelgen yıllarımızdan beri bizə bulayda yaşadıq. Nu bulla igilik ne körlük bizdə bəsi bizdə yox idi. Allah sağlıq kimə versin? Ma bu mecgiddə bir Allah çıxa vergen adamla bu qolla alağa versin. Allah xalan muratlarına yetdirsin. Millətni mavlay quvandırıb, xalqını mavlay yiyib, aşatıb, içirib, barısına da quvanç vergen yaşla. Sağ ösən jürüsülle. Кесіні атын айттырға қоймайды дәлі, Бегуллашқа берген кемесе бір жаш барды. Ол кетті бір 9-10 миллион лозат берген. Аллах алаға да насып берсін, чырмаусыз жүрісілі. Милетіме Аллах тыншылық, рахатлық берсін. Қазауат тоқтап, мамыр жашау келіп, бір-бірі бізіні көріп, бір-бірі бізіні сүйерге Аллах насып етсін. Бола тұрған қиылықла да бізден кеннен қалсынла. Қыраланы барысында да баш болып тұрған жаны Путинмен. Аңғат өмір тілейме, намазлықта да аңғат тілейме. Я Аллах, я Аллах ол Путинмен барынан да қыллы, барынан да болымды еткен Аллахым. Аллах аңғат өмір бердейме, қыралыбызға ей болып жашаршы. Межгіт ішлегенге Аллах жәндетті қала ішлерікті деген сөз барды. Бұл межгітке қиылары кіргелі ба. Жалыларын қалыларын аямай, жүрек сүймектіліклерін талпымақлықлары бұла ішлейділі. Мұсылман дінге таянған адамлар мабу межгітіне ішленерін ерттеден бері сақлы елі де ол мұратларына жеттілі. Блайтын турист зона арқызға көп турист жүрейді. Ала тоқтап, суратқа түшеділі. Мұсылманлар керіп ішінде намаз етеділі. 3000 адам бірден сиынады. Аллах мабу межгітте еткен намазларын қабыл етсін. Жанкөзіне Медина, Бусталланы Али, Жаңылықла, Зеленчук район. Ресейні әм әрі жерлеріні бері Балчучқұрлада бүгін бүтін да сейірді әрі ұды. Бұлайда үш жаңы үйдегіне құралғанын байрамы өтеді. Ол байрамнан Қалкештан ұзымратыны репортажында қарағыз. Жаңы үйдегі құрау қачанда ұлы байрам болып өтеді. Табиғатны әрі ұлығына да қуанчыға келген жарық адамла қошылсалауа, андан да әрі көрінеді. Бұ жарықлығы ішіні құрағалла кетче Қарачай районының ЗАГС бөлімінің құлықчылардыла.
Солу база бал чучхорланы арбазы адамнан толуду. Бери жаңы үйдегіленгеллені жуықларындан тенглерінден сорада республиканы жамағат политика құлықчылары, ЗАГСны келечілері, республиканы хавасыны керсізлігіне, табиғатыны ариулығына қарарға келген туристіле да келген еділі. Танышқанымыз бізіне алай болғанды. Мен оқуда болып, екінші курста, бұда бірінші курсға келіп, сора бір жерден жашап, кесім адамын деп қарай, бір-бірімізге қалайса да жылы сөйлешіп, Аллахтың бұйрығы болыр еді, әні ба, тамаша жерде үйдегі болдық та қалдық. Жел әріуді, хава, керсіз, сула, природа, сұрамы бір түрге әрі болады. Жерді тап, тұшынан келген адам қуанчын әттіреме десе де әрі болықты, жараттырықтыла, керсіз болғанлары да аламады. Қар бір жаш адамны кесіні сейір жазуы. Кімі оқуған, кімі ішілеген жерлерінде түбешіп, жаңы үйдегі құрарға оны әткенділі. Қырал тамадабыз Владимир Путиннің бұйруғы бұла бұйыл жыл үйдегіні жылы болғаны себепли, жашауларында әммағаналы күллерін бек көп жаш адам табиғатта, тауланы, қаяланы, чүчқұрланы араларында өмірлікке әсті қалыры чабардырға ізлейдірі. Бүгін байда Медовый водопадла деген жерді Малакарачай районда алғышлайбыз бізіне, жаш адамларымызны бүгін үйленген күлдері беребіз, кесібізіне, документібізіне, свидетельство регистрации брака. И жиылған бұзан үшін мабу әрі жерде барысында табиғатта, бізіне Карачаево-Черкесияның табиғатында милетке де көгістірге аланды әрі картқа да, видеоға да алып, жараштырып үйлендіріше. Куанчта көп жылы сөз айтылды. Бал чучхурла деген солу базаны иесі Баташланы Мұсса да, бұллай ішлеге бек қуанғанын черті, жаңы үйдегіленгеллені алғышлап, саулуға сәлікте жеді. Жаңы үйдегіленгеллене мен алғышлайма, көп жарсасылда, насылы босылда, Карачай Черкес Республикада ма көп сәби болып, құруда ма қуаншылаға жиыла тұручы, Аллай насып берсін барымызға да, Аллах қуаныштан насыптан айырмасын. Біз Түркомплекс Медовый водопадтан сертификат бергенбізді, қара үш үйге үйіне бетілген табі үйін үйленгенді. Бізде бір күнлік кече қалған гостиница бізді. Зиплайнда бір кере ұшарған, сонра ма ферма Альпак деп барды, анда да и атлада кататыстырға за солдырға, бір күнге біз аланала чақырабызсыз. Бүгін жаңы үйдегі құраған жаш адамлы жамағатыны кесегі болғаларына ішегі бізді жоқты. Ол себептен қыралыбызыны, республикабызыны, милетібізіні атында игіблі айттырыла деп ұшанабыз. Толы үйдегіле болсыла дейбіз. Қалкешіліне ұзымырат Тендит Дария, Босталланы Али, Гетче Қарашай райондан жаңылықты. Құрметлі жамағат, сұатта реклама қарағыз, аннан сора беріп үйбізіні бардырлық біз. Современная хирургия катаракты и глаукомы в клинике высоких технологий микрохирургии глаза в городе Ессентуки. Выполняем операции по полису ОМС. Ессентуки, Гоголя 80. С 27 июля в Кисловодском цирке. Бурляск. Не можете оторвать ребенка от гаджета? Компьютерные игры стали проблемой? Направьте увлечение в полезное русло. Открыт набор в компьютерную академию ТОП. Разработка мобильных приложений и компьютерных игр. 3D-моделирование и робототехника. Блогинг и мультипликация. Компьютерная академия ТОП. Записывайтесь прямо сейчас. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. 31 июля Русский театр драмы и комедии Карачаево-Черкесской Республики приглашает на премьеру спектакля «Дон Жуан». Премьера состоится на сцене Государственной филармонии в 18:30. В основу спектакля легла одноименная пьеса Жана Батиста Мольера о похождениях севильского распутника и повесы Дон Жуана, имя которого стало нарицательным. Режиссер из Республики Абхазия Адгур Кове.
Улыбка возвращает зрение. Фентолазерная коррекция зрения в клинике доктора Крылова «Окулюс Арт». Дава Торцев 39А, 43 73 87. 3 августа в 11 часов в ауле Хурзук состоится очередной фамильный сбор рода Байрамуковых. Приглашаем всех представителей рода. Желающих принять участие в организации мероприятия, просим обращаться по телефону 8 928 922 27 14. Добро пожаловать к профессионалам. 810-я отдельная гвардейская бригада морской пехоты Черноморского флота ведет набор добровольцев на военную службу по контракту. Военнослужащие-контрактники обеспечены социальными гарантиями и льготами, а единовременная выплата при заключении контракта составляет 1,5 миллиона рублей, в том числе федеральная выплата 195 тысяч рублей, от главы Карачаева-Черкесии 1 миллион 305 тысяч рублей. Контракт заключается на год, 3 года или 5 лет с гражданами от 18 лет, годными по состоянию здоровья. Обращаться в пункт отбора на военную службу по контракту по адресу: город Черкесск, Пятигорское шоссе, дом 14. Подробности уточняйте по телефонам 8 928 168 20 29 и 8 878 226 04 61. Эхо голоса Евразии вновь раздастся в городах и на равнинах Дагестана, облетая на волнах телерадиоэфира всю Россию. ГТРК «Дагестан» приглашает журналистов, этнографов, культурологов принять участие во Всероссийском фестивале национального телерадиовещания «Голос Евразии». Программа «Голоса Евразии» предусматривает конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и выездные экскурсии. Более подробную информацию можно найти на сайте ГТРК «Дагестан». С 10 по 13 сентября Всероссийский фестиваль «Человек и вера» соберет журналистов в Иркутске. При поддержке правительства Иркутской области и под патронатом Всероссийской государственной телевизионной и радиовещательной компании. Вместе сохраним духовные и нравственные ценности. Прием работ до 1 августа. Все подробности на сайте fest.vestirk.ru. Не поджигай траву. Польза от поджога сухой травы – опасный миф. К тому же это нарушение закона. Огонь может перекинуться на деревья, дома, целые населенные пункты. В опасности не только лес, но и твоя жизнь. Туши костры, убирай мусор. Пожар легче не допустить, чем тушить. При обнаружении пожара звони 8 800 100 ровно 94 20. Бизни республикадан Украинада нацист аскерлебла уруш эткен аскерчилиге гуманитар болуштук баргаллай жашланы көллерин көлтүргеллей турады. Озон күлледе Карачай шахарны Астория атлы суу куйган предприятиясынан кара сууланы жибердиле. Андан бир репортажга карагыз. Украинада урунган халкка уллук кыйынлык жеттирип, нацист аскерлер көп түрлү амалдыклар, артыклыклар этип жашарга коймаганлабла, бизни жашларыбыз каты күрөшүнү бардырадылар. Bu külüde ağrı işsizlik baskan kötüde kirsiz su, gospitallerde yatkan askerçilerde kara sularında Ciberede Astoria adlı предприятиенin başçısı Kappolana Magomed. Bu türde Enver Ordukhanov, o'la по инициативе его и по моей, мы отправляли в прошлом году тоже 7 машина шырганек. А был 3 машина шырганбыз, энтэ 2-3 машина шырып болыбыз. В бутылках где-то около 300-400 тысяч бутылок. Мадарахюре, машина келди бер, чуть-чуть гашилдок. Аннан сонра, пока башка затпа, бабушалмаймыз. В этот раз мы отправляем нарзан, чистый нарзан, теперь да 4. В сағатта исцелек катылган кетуде су жбергіз деп келеген жашлага бу ишни кураган, берлик деп республиканы картларыны советин тамадасы Ардухалланы Курбайбейнин жашы Энверни күчүбле этиледи. Ол нарзанны ийип болгон андан билме келсе теберде да мабу теберде сөзү жазылып турат да мына теберде деп мабу нарзан аллай нарзан мына аллайгин нарзан да булма сөзү кесип алмак ичип көрөйүн бул нарзанга сөз табылдык туйду арыйып турабыз да жыл сайын
Мабултерда был да. Он нарзан на бриздеп трептрола, мамуну ихдеп трептрола. Савусу мама на. Былтер был с вашей ехта, и кинчи была сулан шрабз да нарзан. Сора нандяшладан не мегера, значит, СМС. Если можно, отправьте, пожалуйста, теберду. Сусав это виза, это виза. Вот в Агенчуге, значит, был, решили Энвердаменда полностью отправлять нарзан. Бүгүлүктө урушла болган жерге бизне аскер бригадабызга кесибизде болушлук эткен ашны сууну таптырыр үчүн аскер машина керек болганда Ардухаллана Энвер Зеленчук районунда Стражойда аскер бөлөктөн уллу КАМАЗ машинаны алып келгенди. Максим келди, военный командиринг да сөйлөшөйк, башка тейк, договор этейк, как раз сиде машиналар бизден арзан болгон продуктолар. Aşırayakta turayak sahibilerimizde de geldi. Anı düz söz var deteyik. Ma bir gün geçerdeyik. Kalayaka desen geldi de bana. Maçtan aldılar da geldi. Allah razı olsun. Vayen dile getirip. Bir unas bizden de uje problema bulduk bundan ara. Produktabız var. Köptü. Lüboy zat kıçılı et et turalla. Kıçılığını da yerik biz Allah kaçsa. Ma yasını bir gün söyleşken etkemiz. Nemege Kuskoy'a varıp Kabuzlağa anda da çükletirik biz. İyi Allah kaysa premo ne, o gün olak ketip kalıkla Kabuzlağına alıp arı. Yaşla bundan arı aş su elçileri bolsa anda askerçile bek kullanıp karaydı alınla. Soldat, который находясь на передке, очень довольны, что Республика Карачай-Черкесия, Совет Старейшин держит на контроле. Всегда военнослужащие с передка маленькие короткие видеоролики, слова благодарности говорят. Спасибо большое Совету Старейшин Карачай-Черкесской Республики Едины Энвера Ардуханова. Куру бүгімлі тамла түлді, хар айда да дегенше адамла, біз сізді бұлабыды деп, ұрыш еткен жашланы, көллерін не бұлаға көлтүргеллей тұрадыла. Сау босылла бұллай суаплық ішіне еткен адамла. Сөтчалан Ахмат Мукоп Ренат, жаңылықла. Быйыл Россия Федерацияны президенти Владимир Путин үйдегені жылы деп белгілегені себепли, әлдеде шақарлада аңат алып талай түрлі ішле боладыла. Оғары тәбердеде да аңат алған велопробег өтті. Анысынан бұ репортажда хабар айтылады. Оғары тәбердені администрациясы Байшыраланы Алимрат басшылығы бұла школланы ұстазлары, оқушыланы арасында велосипедлері болғаланын жиып велопробег деп құрағандыла. Бүгін белгілеген ішке қошылырға деп, бері құру тәбірдеден болма Карачай шақардан да, башқа әлдеден да келгенділі. Алан арасында оғары тәбірді орташ қолыны соқтасы Қошқарланы Исмайылда барды. Исмайыл, сені велосипедте жүрі білемсе? Қо, кетелімден бәрді жүріме велосипедте. Оғын ашкерді бері әңішке жығылма келдік місе қалай? Аллах айтса жығылмайын келдік ме? Неше аулан қосыласыз ба бұл сабиле бұлдай ұлы чабышуға? Сабиле. Тұз қалуы бір болғанымыздан мемен ой, и көп біз жүзден артық тажы. Бая Карачай, Скурор, Зат, Кесіз, Нелшілер, біз полна сүйдер, неже оғанбыз. Сен бір екі кере де болған мыса бұлдай чабышуға? Ха, бір екі кере де болған, мен бұлдай жай чабышуға да. Бірінші орын алған мыса? Бірінші орын алған, бір екі кере де алған мы. Бүгін әттемлі бұлайға жиылған жаш адамларын саны жүзден атлайды. Аланы аяқ машиналары, ұлы машинаға жүк болғанды. Бұлайдан қона шықырге дәрі әлтіп, аладан берді әңішке қарай жол бұла келдікті оғары тәбердіге дәрі. Бүгін Путинні проекі бұла үйдегіні күні деп қуанышқа жиылған біз. Молодежіміз көп, жаш адамларымыз барымызда жиылып, велосипедте бұлай Гонашкерге шығып, Гонашкерден ішке келдік біз. Велогонка ми дейік, спорт ми дейік, прогулка ми дейік, ана айтқаным анам ағана сұлуды бізде қонақла көп келелі, көп адам көрет, көп неметет, милетімізді бірлештірейік. Барымызда бірге-бірге о проектіні айтылғанша тұтып етіп аламат, қуаныр расын Аллах берсін. Özvenimiz arı taza kirsiz, tavuğunu başından taza cerila, sabiyle kellikle akırtınçı süyelip, tizilip, ana iskanım alanı sürgülü, Allah sağlık o sellik versin,
мабуну курабайдан Аллага да саулук өсөлүк берсин. Муну маганасы бирлешкен барбызда. Бир андан бир мындан от бороттон келилерибиз барса биле бир-бирин таанып бирлешип бир болуча, бир улуу үйдөгү болуча бирине болсо деп күрөшөбүз. Аллах айтсалай да болур. Мындан ар мындан деги болуп атта барды тержүмүшларбыз. Булайрак сабилени бирлештирүү үчүн бурулуу үйдөгү болуу насыпты Аллах берсин карашабыз. Школуну устасы Азабатланы Курман Сабиленин чизмелерин жазып ким келгенди, келбегенди Алага карап заман жеткени була автобусларга минерге чакырат. Жүзгө жуук саби Аллах айтса бар деп үрөнгөндү, күрөшкөндү, талай күнөлөнгөндү, кайра баркылан билелли, баары да бек түйүп келгенле Аллах айтса. Тапкалла да бар, тапмалла да бар, Аллах айтса тапкалла барыбыз деп баргайып турабыз. Биз булайдан кеткенче элде администрациясынын башчысы Байчоролан Али Мурат булда ушак эттик. Бүгүн биз бир күнү кеңетебиз. Конокторубуз башка жерлерден барды, коноктор келгенле аталары, карт аталы, карт аналы, жаштар, туруктар бар да байда жыйылып, ма бүгүн бир күнү күнүдө бу бирке кеңетебиз. Бирге айланган этебиз табигатта көлгө чыгарып, андан бери келип биз аяк мешналаба, ма бүгүн абайлар келген. Аллай немебиз барда. Конашкир Теберди өзөнүн эң алуу жерлеринин бири. Булайда Тубалды көлүнүн катында сабиле стартка туруп эңишке түзүлдүлөр. Асыр кызуу барганда жок, акырын да сүрмөйдүлөр. Алга чабышканда көрүнмөйт. Сабилени башында суратка түшүрүп, башларында айланган айланжык да суратка алгалай турат. Жол узак болсо да сабиле токтой-токтой артка калган сабилени жоклай. Аш ту ашай солуй алга атланатла. Жол кыска түлдү. Велосипедлерде айлана келгенле жүрүп тургалла арымай талмай барадла. Кичче сабилеге да болушадла. Алай лакин ортага дере жол коротуп келген сабиле финишке жеттиле. Алларына да атала анала жуукла теңине чыгып алгышлап саугала бердиле. Бүгүн лайда бардырылган ишке сабилени арасында саулукла патриотлукну шоклукну бегитүүдө улуу маанасы барды деп көрүбүзгө келди. Төчөн Ахмат Муков, Ренат Жаңылыкла. Озан күлөдө Люберцы шаарында Россиянын биринчилигине аталып грэплинг деген күрөштөн жаш адамдардын арасында улуу эрешүүлөр болдулар. Андан бир репортажга карагыз. Черке шаарында басма үнү залында республиканы грэплинг деген күрөштөн спорт федерациясынын президенти эмда тренер Кемрюгов Рустам эрешүүлөрдө жаш адамдардын арасында кала өткөнлөрүнөн пресс-конференция бардырды. Бүгүнлүктө булай тутуш жаш адамдардын арасында кең жайылганды. Аны себепли школда окуган замандарынан башлап кызла жашла да аңа үйрөнүп спорт школага жүрүйдүлө. Россиянын биринчилигине аталган эрешүүлөр Люберцы деген шаарда өттүлө. Ар биздин региондон 7 саби кошулгандыла. Битөө да Россиянын 55 региондон 1400 жаш адам келип, кестеринин күчлөрүн, карууларын сынагандыла. Аллай бир адамдын арасында биздин региондон барган жашла алчы орулланы алып кайткандыла. Кичи заманымда тренироваться этип, жаратып, анчыңга калганмын. Жаратмасам, калып келем. Булай иги техничный спорт. Жашоомунда болгон шуркту, даже спортпа дальше бармасам, стремление дегенче и анчыңга. Это иги спорт. Биринчи орунга кесине ауырлугунда Жираф Рамин, экинчиге Физиков Давлет була Хапсироков Назир, үчүнчүгө да Байчоролан Элден чыкканды. Энди бу жашла дүйнөнүн биринчилигине аталган эрешүүлүгө азырланадыла. Ол да көп турмай октябрь айда Казакстанда болдукту. Баалуу караучулар, биз муну баа жаңылыкканы бошойбуз, сау калыгыз, эсен көрүшөйүк. Жайгы чиллени ысык күнлөрү кеселерин көргүзөтлү. Гидромет центр билдиргенге көрө, бүгүн республиканын жеринде кыска жаңгырчук жабарыкты. Бир-бир жерлерде күчлүү жел, муз да болдукту.
күндіз орта тергеу білі 23-28 градус, кечесі 14-19 градус болықты. Черкесск шахарлы аны түгерегінде 50-де 26-28 градус, кечесі 17-19 градус болықты. Хауа болым түрленгені себепле, МЧС-ны құлықчылары адамланы сақлыққа чақырадылы.